Dia jatuh sandiri kong. Dia jatuh sandiri loh. Jatuh sandiri. Itu belum. Kita lia, angka bendera. Iya, ada apa? Ya, wasit tengah sih. Pasti. Kan? Awas, perhatikan harga dulu. Perhatikan. Kiri, kiri. Eman. Juara tuh. Jauh nih. Boleh, boleh. Bawa, bawa. Gol pertama dari HJ yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 20, Aceh. Skor berubah menjadi 0-1. Gaddafi. Gaddafi, betul nih? Gaddafi. Gaddafi. Belakang. Belakang. Aduh. Tengah, tengah, tengah dua tuh. Masuk, coy. Naik, naik, naik. Sabar, sabar. Sana kiri, kiri. Itu kalah tuh. Ya. Awas. Ya. Kiri, kiri jauh. Sabar, Eben. Awas dulu. Tengah, tengah, tengah. Aduh. Habis. Jadi kurang belakang. Tengah, tengah, awas. Itu orang lari, itu orang lari. Depan. Langsung awang, aduh. Aduh. Dari langsung tadi, sini, sini, hapus lagi. Dari langsung, hapus lagi. Sini, hapus lagi. Kiri. Ekel mundur, mundur Ekel. Satu datang. Tengah, tengah. Dulu, Erik, dulu. Kanan dikit, kanan, kanan dikit, dulu. Awas, awas. Di belakang. Tengah, tengah. Awas belakang nih, orang lari nih. Satu, satu, satu. Belakang kiri. Ya. Bola pincang. Biar bola, biar bola. Ya. Oke, lewat. Wih! Gol tambahan dari Hazel yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 45, Eben. Skor berubah menjadi 0-3. Demikian pertandingan babak pertama dengan skor sementara 0-2 untuk keunggulan HGS.